Andate via, andate via. Sono la peste. Andate via. Vai, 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 vai via. Sono la peste. Allora andate, andate, vai, vai. Vai via. Accidenti a voi. Al diavolo tutti voi. Al diavolo tutti voi. Anda, vai, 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 vai. Sono la peste. Accidenti a voi. Al diavolo. Non siete altro che dei vermi. Delle nullità. Peggio della merda, della merda. Vai, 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 vai via. Andate via. Accidenti a voi. Mortacci. Accidenti a voi. Andate, andate via. Andate, andate. Vai, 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 vai. Al diavolo tutti voi. Non vi voglio più. Non vi voglio più vedere qui. Andate. Sì, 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 vaffanculo, sono la peste. Allora, vai via. Accidenti a voi. Accidenti. Mortacci vostri. Mortacci vostri. Vai via. Andate via. Sono la peste, la peste. Allora, vai, vai, vai. Peggio della merda. Non vi voglio più vedere qui. Vai, vai, vai. Non siete altro che dei vermi, delle nullità. Peggio della merda, della merda. Sì, della merda. N'ayez pas peur, Capitaine Slam, tu n'es pas de notre galaxie. Mais tu as plein d'amis qui font du slam, ce sont tous de bons slameurs, sans reproche et sans peur, qui assurent comme des bêtes. Lorsque Dick m'a dit: cette année, Thierry, c'est sur Boccace qu'il va falloir bosser, je n'ai guère été loquace. Certes, je connaissais Isidore Ducasse, le Caucase et le Coca-Cola, l'équipe du LOSC et la grotte de Lascaux, Paul Bocuse et Jocaste, mais sur Boccace, j'étais sec. Boccace, Boccace, ça fait pas un peu film de cul sur M6, ça, Boccace? Ça fait pas un peu dictateur africain? Il y avait pas un dictateur africain qui s'appelait comme ça? Bocassa, Bocassa. Boncassa, disait Beckett, c'est pas ça? Il n'y avait pas une danse brésilienne qui s'appelait comme ça, la Bocasse Nova, c'est pas ça? Bocasse Junior, Botox, Bocassine, c'est ma cousine, Bocasse de fruits, joli, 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 Bonanza, ah si, Bonanza, Bocasse de l'oncle Tom, Hippobosque Bocage, tu me bocasses les couilles, t'as vu? Cossard, Cocar, Cocasse, Coltard, Tocard, Connasse, Castor, Costard, Prozac, Kazakh, Kozak et Kazachok, Kojak, Bossac d'Ocase, Bossac d'Os, Gaspacho, Grande Joras, Boxe, Boxe, Bocal, Bobard, Bogart, Bogarde, Bacal, Bokaka, Beko, Boderek, Baudilé, j'ai cru devenir fou. On aurait dit les paroles gelées de François Rabelais. Essa Boccassa di Firinci, Boxe, Boxe, Oxmo Puccino, Oxymore, Tabasco, Carcasse, Fracasse, Broadcast, Bocasting, Broderick, Rembocas, Bocastafiore, Cadastre, Jobastre, Topaz, Dictateur Boncassa, DSK, Boc, Pasqua, le plus Bocasse du siècle, Bocasse-tête, Humphrey Bocasse, Humphrey Bocage, Humphrey bien sucé, Boxon, Bocasque, Boxe, Boxe, Concave, Conclave, Concassé, Mocassin, Jodassin, Marcassin, il bocasse des bambous et c'est numéro 1, Calcio, Bossis, Bocasse d'Orasso, bref. Et comme lui dit Claude, tous ces mots boulaguaient dans ma tête de façon anarchique. Et devant cette catastrophe, Dick m'a dit: écoute Thierry, laisse tomber avec Boccace, t'as qu'à nous refourguer tes conneries habituelles. Si tu aimes les films de kung-fu, avec plein de Chinois volants qui font du nunchaku, assume. Si tu aimes les films de kung-fu, avec plein de Chinois volants qui sautent dans tous les sens, assume. Si tu aimes les films de kung-fu avec plein de Chinois volants qui se battent dans les airs en poussant des cris débiles du genre Oso,
Si tu aimes les films de kung-fu, avec plein de Chinois volants qui font du Scrabble dans l'espace avant de se foutre sur la gueule, assume! Si tu aimes les films de kung-fu avec plein de Chinois volants qui se battent au ralenti avec des effets spéciaux complètement pourris, assume! Si le public de la salle Nougaro te signifie que tu fais chier tout le monde avec tes histoires de Chinois volants, résiste! Prouve que tu existes! Assume! Wouh! Captain Slav est dans la place! C'est mignon, le Décaméron. Ça ne fait du mal à personne. Même si l'Église ne l'aimait point et d'autres moralistes le détestaient, c'est loin des histoires de Rimbaud qui aime la boue et les crapauds, qui parlent de maladie et salauds. Boccace fouillait la peste et installait son récit à la campagne pour mieux que son lecteur s'éloigne des boueux et des sales besognes. Mais il n'est pas complaisant. Il nous décrit d'abord la maladie, les bubons, la puanteur, l'agonie qui ont poussé son petit groupe d'amis vers des lieux plus plaisants. Et pour qui a les yeux ouverts pour voir combien le monde est pervers, il faut bien parfois se mettre au vert, se protéger par la fuite. Car si on fuit les eaux qui stagnent pour les ruisseaux de la campagne, si le sage grimpe sur la montagne, c'est pour mieux descendre ensuite. Décaméron. Décaméron. Heureusement qu'il y en a seulement un seul et unique Cameron à la tête du Royaume-Uni, entouré par ses amis d'école qui ont tellement bien repris leur rôle d'aristocrate qui pille et vole. Un seul, ça me suffit. Il fallait bien virer Tony Blair pour avoir foutu le pays dans la guerre, développer l'économie de Thatcher, l'ami des patrons. Mais maintenant, on est tombé de Scylla en Charybde. Maintenant, un parlement hybride revient aux mœurs les plus perfides et des fausses solutions au fait qu'entre démunis et possédants, l'écart est pire que dans les années 30, un peu comme, ne le dites pas, en France. Mais le problème est qu'aux élections, on se trouve partout dans le même quelques mois, face à un horrible choix, la peste ou le choléra, ou plutôt fuir ailleurs. On peut, dans notre intimité, s'interroger sur sa responsabilité et penser à ce que l'on ferait pour enfin que la roue tourne, pour nous faire changer de destin, comme dans un conte bocassien, conte prescrit comme un médecin. Lisez au moins un par jour. Une petite dose de génie humain, d'espièglerie face aux souverains, des rapports courtois ou malins en matière d'amour pour lutter contre la misère, la contagion, la bêtise, la guerre, le salut étant littéraire, car c'est là où on trouve, parmi les complots des amants, des rapports des nobles avec leurs servants, des clergés qui aiment trop l'argent, des fossoyeurs et des faux fuyants, des idées pour peut-être vivre mieux. Un refuge pour les malheureux, et quelques vérités dans le creux entre réalité et rêve. Le rire de l'être humain vivant, le cri de joie du survivant, le partage des expériences, un petit moment de grève. Il fait presque des rêves inutiles. Nous aurons beau tout nous dire, il gèle. La feuille, feuille, elle accouche d'encre mon corps bleu. La feuille, elle couvre d'encre mon cœur bleu. Une dernière poésie sur les dunes de ton monde, une dernière poésie. Sur les dunes de ton monde, une dernière poésie.
sur les dunes de ton monde, j'ai marché, j'ai parlé, j'ai appris, désappris, réappris, j'ai franchi, affranchi, j'ai rêvé, éveillé, ri, en pleuré, chanté ma liberté, j'ai, tu as, nous avons, vous avez, sur les dunes de nos mondes, remplacé avoir par être. Remplacer avoir par être. Être annule avoir. Être annule avoir. Être annule avoir. J'ai, tu as, nous avons, vous avez. Renverser les rêves, traverser les rêves, inverser les rêves, briser le verre à la bonne heure. La feuille, elle accouche d'encre mon corps bleu. La feuille, elle couvre d'encre mon cœur bleu. Et je me dis, peut-être est-ce seulement l'amour qui ne m'aime pas, l'amour qui n'existe pas, l'amour qui ne s'aime pas, l'amour qui n'existe pas. Une dernière poésie sur les dunes de nos mondes, une dernière poésie. Sur les dunes de nos corps, une dernière poésie. Sur le grain blanc et noir de peau, une dernière poésie. Je suis contre l'amour dans le mur, je suis contre. Je suis pour l'amour au pied du mur, je suis pour. L'amour au pied du mur, je suis. Pour quand il est tout contre l'amour au pied du mur. Pour quand il est tout contre, je suis. Je suis morte de trouille à quatre pattes tentée citrouille. Je suis chrysalide sauvageonne, ratonne des villes et des champs. Je suis morte de trouille à quatre pattes tentée citrouille. Tu es, nous sommes, vous êtes. Tu es, ensemble, vous êtes. Une dernière poésie sur les dunes de nos mondes, une dernière poésie. Sur les dunes de nos corps, une dernière poésie. Sur le grain blanc et noir de peau, une dernière poésie. La feuille, elle accouche d'encre mon corps bleu. La feuille, elle couvre d'encre mon cœur bleu. Et je me dis, peut-être est-ce seulement l'amour qui ne m'aime pas, l'amour qui n'existe pas, l'amour qui ne s'aime pas, l'amour qui n'existe pas. Une dernière poésie sur les dunes de nos mondes, une dernière poésie. Sur les dunes de nos mondes, une dernière poésie. On the dunes of the world, a last poetry. Aurons-nous point la paix? Gordes, que ferons-nous? Aurons-nous point la paix? Aurons-nous point la paix, quelquefois sur la terre? Sur la terre, aurons-nous si longuement la guerre? La guerre qui au peuple est ainsi pesant fait. Je ne vois que soudards, que chevaux et harnois. Je n'ois que de viser d'entreprendre et conquérir. Je n'ois plus que clairon, que tumulte et tonnerre, et rien que rage et sang. Je n'entends et ne vois. Les princes aujourd'hui se jouent de nos vies. Et quand elles nous sont, après les biens ravis, ils n'ont pouvoir ni soin de nous les retourner. Malheureux sommes-nous de vivre en un tel âge, qui nous laissons ainsi de maux environnés. La coulpe vient d'autrui,
mais nôtres, et le dommage. Les amours. Anne, je vous supplie, à baiser apprenez. À baiser apprenez, Anne, je vous supplie, car parmi les plaisirs, qu'en amour on publie, les baisers sont divins quand ils sont bien donnés. Je suis, et comme moi plusieurs sont étonnés, ayant la bouche ainsi remplie, ayant ainsi la bouche en beauté accomplie, et de si bonne odeur l'ayant ainsi remplie, qu'à baiser un peu mieux vous ne vous adonniez. Ce n'est pas tout d'être ensemble bec à bec, les lèvres se pressant d'un baiser toujours sec. Il faut que l'une langue avec l'autre s'assemble. Or à son ami doucement la donnant, or à son ami doucement la prenant, la suçant, étreignant et mordant tout ensemble. Ce que j'aime au printemps, je te veux dire, même, j'aime à flairer la rose, et l'œillet, et le thym. J'aime à faire des vers et me lever matin, pour, au chant des oiseaux, chanter celle que j'aime. En été dans un val, quand le chaud est extrême, j'aime à baiser sa bouche et toucher son tétin. Quand l'automne s'approche et le froid vient vers nous, j'aime avec la châtaigne avoir de bons vins doux et, assis près du feu, faire une chère lit. En hiver, je ne puis sortir de la maison, si ce n'est au soir, masqué. Mais, en toute saison, j'aime fort à coucher dans les bras de mamie. Je suis né là-bas. Je suis né là-bas. Là-bas sous le ciel de Rome. J'ai grandi en bas en bas dans la rue. Je chantais déjà. Mais dans les faubourgs de Rome, à 15 ans, il faut être un homme. Il n'y avait plus de place chez moi pour le dernier des Bevilacqua. Il n'y avait plus de place chez moi pour le dernier des Bevilacqua. J'ai pris ma Vespa, je suis allé droit, tout droit, devant moi. On ne mangeait pas tous les jours du mois, ma guitare et moi. Alors, pour dîner, parfois, je pariais sur n'importe quoi. Tout se jouait sur une paire de rois pour le dernier des Bevilacqua. Tout se jouait sur une paire de rois pour le dernier des Bevilacqua. Dans mon complet droit, je marchais comme ceux de la mafia. J'avais une belle voix lors de mon premier contrat. Mais les soirs de gala sont un peu tragiques quelquefois. Revendant mes chaussures, ma villa, pour quelques revers au baccarat. La vie passait beaucoup mieux comme ça, pour le dernier des Bevilacqua. J'ai bien trop 30 ans. Et je fais maintenant la musique que j'aime.
J'ai bientôt 30 ans, j'ai bientôt 30 ans. Et je resterai le même. Long est le chemin qui mène jusqu'à l'ironie suprême. Conduisant ma voiture qui sera coupée, Pininfarina, je reviendrai peut-être chez moi. Je suis le dernier des Bevilacqua. Conduisant ma voiture qui sera coupée façon Pininfarina, je reviendrai peut-être chez moi, chez les derniers des Bevilacqua. Dans le quartier en chute, c'est le dernier des Bevilacqua. Toute l'Italie ne se souvient pas des enfants du faubourg d'autrefois. Il ne restera bientôt que moi, le dernier des Bevilacqua. Toute l'Italie ne se souvient pas du dernier des Bevilacqua, du dernier des Bevilacqua, Bevilacqua. Rouge est ta couleur, gravée dans le cœur de tous les ouvriers. Brève fut la rencontre, sous un ciel cheval cabré. T'es extra, signore, t'es extra, signore. T'es comme ça, signore. Oh Enzo, Enzo Ferrari, tu sei il padre nella vita della automobile. Oh Enzo, Enzo Ferrari, tu sei il maestro nella vita della Formula 1. Quand ta flèche rouge fait battre le cœur d'une Monica Trevitti. Brève fut la rencontre sur un damier parfumé. T'es extra, signore. T'es extra, signore. T'es comme ça, commendatore. Oh Enzo, Enzo Ferrari, tu sei il padre nella vita della automobile. E quando mi si è presentato, oh Enzo, tu mi si è presentato? Tu sei il maestro nella vita della Formula 1. Ma forse un giorno abbandonerà il Ferrari. La fatalità ci ha privato di un grande campione. Oh Enzo, Enzo Ferrari, tu sei il maestro della vita dell'automobile. Oh Enzo, tu sei il padre della Daytona, California, testa rosa. Oh, la mia vita è piena di tristi ricordi. Dino, Ferrari, la mia vita è piena di tristi ricordi. Dino, Ferrari. Sous les arcades de ses yeux, il y a eu tant d'amoureux, tant de passants provisoires, et puis soudain, de mon cœur à son cœur, comme l'écho d'un amour qui me laisse sans voix. Toujours dans mon ombre, la nuit soupire, me dévisage. Sans rendez-vous, là, d'un seul coup, elle boit le bleu de mes rêves. J'attends son heure quand le soir ouvre le bal. Je me pique à son étoile. L'enfer commence avec elle. Sous les arcades de ses yeux, j'envisage mes nouveaux cernes, cocktails de pâleur, bleu d'immortel.
Mon mauvais ange se change pour me plaire en belle de nuit. Et son souffle sur mes lèvres joue avec le feu, sans éteindre ma vie. Il joue encore. Sans rendez-vous, là, d'un seul coup, elle voit le bleu de mes rêves. Puis m'abandonne quand le jour ferme le bal. Son éternité me tue. L'enfer commence avec elle. Aucun miroir ne peut la voir m'enlacer pour mieux me glacer. Je sens sa fièvre. Comment garder mon sang-froid? Mais comment garder mon sang-froid? Merci. In Firenze fu già un giovane chiamato Federico di Messer Filippo Alberghi. In opera d'armi e in cortesia pregiato sopra ogni altro donzello di Toscana, il quale, siccome il più dei gentili uomini avviene di una gentile donna chiamata Monna Giovanna, si innamorò nei suoi tempi, tenuta della più bella donna e della più leggiadre che in Firenze fossero, e acciò che egli l'amore di lei acquistare potesse, prostrava, ameggiava, faceva feste e donnava, e il suo senso all'un ritegno spedeva. Ma ella, non meno onesta che bella, niente di queste cose per lei fatte, né curava che le faceva. Dépensant beaucoup, plus qu'il n'en avait réellement les moyens, et n'obtenant rien comme cela arrive aisément, ses richesses s'épuisèrent et Federigo se trouva dans la pauvreté, sans autre bien qu'un petit domaine, dont il vivait très chichement et à part cela, un des meilleurs faucons du monde. Toujours aussi amoureux, mais comme il ne lui semblait plus possible de tenir son rang de citoyen, selon son goût, il se retira à Campi, où se trouvait son petit domaine. Là, chassant au faucon quand il le pouvait, sans rien demander à personne, il supportait avec patience son dénuement. Ora, alors que Federico avvenne était arrivé che essendo à bout de così, ressources, Federico divenuto il orfeo advint que e il marito un jour di Mona que le mari de Dame Giovanna tomba Giovanna malade. infermo. Et, se voyant à l'article de la mort, il fit son testament. Testamento. Étant très riche, il laissa pour héritier un fils déjà adolescent. Et, en second lieu, comme il avait beaucoup aimé sa femme, il désigna Dame Giovanna pour le cas où ce fils mourrait sans héritier légitime. Puis, il trépassa. Morisse, suo erede sostituo e morisi. Rimasa dunque vedova Mano Giovanna, come usenza e della nostra donne l'anno di state, con questo suo figliuolo, se non dava in costato a una sua possessione assai vicina a quella di Federico. Perché avendo questo garzoncello sul cominetto e dimesticare con Federico e delettarsi d'uccelli e di cani, e avendo veduto molte volte il falcone di Federico volare
Stranamente, piacendogli, forte desiderava d'averlo, ma pure non s'attendeva a domandario, vengendolo e lui essere con tanto caro. E così stando la cosa, avvenne che il garzoncello infermo, di che la madre dorosa molto, come colei che più non aveva e lui amava, quanto più si poteva, tutto il dì standogli dittorno non restava il confortarlo e spesse volte il domandava se alcuna cosa era la quale egli desiderasse. Pregandolo gli dicesse che per certo, se possibile, fosse a avere, procaccerebbe come l'avesse. Quand elle entendit cela, la dame resta un moment interdite. Puis elle se mit à réfléchir à ce qu'elle devait faire. Elle savait que Federigo l'avait longtemps aimée et qu'il n'avait jamais obtenu d'elle le moindre regard. Aussi se disait-elle, comment enverrai-je quelqu'un, ou irai-je moi-même demander ce faucon qui est, à ce que j'entends dire, le meilleur qui ait jamais volé et qui en outre fournit la subsistance à son maître. Comment serais-je assez ingrate pour vouloir en priver un gentilhomme auquel nul autre plaisir n'est resté? Embarrassée par ce débat, et bien qu'elle fût absolument certaine d'obtenir le faucon, si elle le demandait, ne sachant que dire, elle ne répondait rien à son enfant et gardait le silence. À la fin, l'amour de son fils fut le plus fort, si bien qu'elle décida, afin de le contenter, quoi qu'il pût en advenir, de n'envoyer personne, mais d'aller elle-même chercher le faucon et le rapporter. Elle répondit, « Mon fils, réjouis-toi et pense de toutes tes forces à guérir. Je te promets que la première chose que je ferai demain matin sera d'aller le chercher et te l'apporter. » Joyeux de cette promesse, l'enfant montra le jour même quelques signes de rétablissement. La donna, la mattina seguente, presa un'altra donna in compagnia, per modo di diporto, cenando alla piccola cassetta di Federigo e fecelo a dimandare. E riperché che non era tempo né era stato che egli d'uccellare era in suo orte e faceva certi suoi lavorietti a conciare, il quale, udendo che Mona Giovanna il domandava alla porta, ma rivigliandosi forte, lieto, l'accorse. Le voyant venir, elle se leva à sa rencontre avec une gracieuse affabilité, tandis que Federigo la saluait respectueusement. Elle lui dit « Dieu te garde, Federigo !» et elle poursuivit. « Je suis venu réparer le tort que tu as subi jadis à cause de moi, quand tu m'aimais plus qu'il n'était nécessaire. Et le dédommagement consiste en ceci. Nous avons l'intention, cet ami et moi, de déjeuner avec toi aujourd'hui, en toute simplicité. » Federigo lui répondit humblement, « Madame, il ne me souvient pas d'avoir subi à cause de vous quelque dommage que ce soit, mais bien plutôt le grand bien qui m'est résulté de votre valeur et de l'amour que je vous ai porté, si j'ai jamais eu quelque mérite. Votre généreuse visite en vérité me réjouit encore plus que s'il m'était loisible de dépenser à nouveau autant que je ne l'ai fait naguère. Mais vous êtes ici, c'est un autre bien dépourvu. Ensuite, il la fit
E così Il la fit detto, humblement entrer e così dans sa maison. lentamente, dentro, Il la conduisit dans alla le sua jardin. casa, Et la là, ricevette comme il n'avait personne e d'autre di quella pour nel lui tenir suo compagnie, giardino il la lui dit, condusse e quindi non avendo Madame, e qui puisqu'il n'y a farle personne d'autre, tenere compagnia cette brave a femme, tua disse, qui est l'épouse de mon laboureur, vous tiendra Madonna, compagnie pendant que je vais perché faire altri mettre la non c'è table. questo buono, donna, moglie di questo lavoratore di terra, compagna tanto che io vada a far mettere la tavola. E lì, con tutto che la sua povertà fosse estrema, non s'era ancora tanto avveduto quanto bisogno gli faceva che egli avesse fuor d'ordine spese la sua ricchezza. Ma questa mattina nuova, quasi trovandosi di che potere onorare la donna per amor della quale gli infiniti uomini onorati aveva il fera vedere. E oltremodo angoscioso seco stesso, maledicendo la sua fortuna, come uomo che fuori di se fosse, or quale pollai trascorrendo né denato né pegno trovandosi, essendo l'ora tarda e il desiderio grande di pure onorare da culna cosa la gentil donna e non volendo, non che l'altrui, ma il lavoratore suo stesso richiedere. Gli corse agli occhi il suo buon falcone, il cuore nel suo saletto vide sopra la stenga perché non avendo e che altro ricorrere, presolo e trovaro raso. Penso lui essere degna, vivanda di cotale donna. Però, senza più pensare, tirato lì il colà e una sua fanticella e fe prestamente, pelato e acconcio, mettere in una schedone e arrostire diligentemente. E messa alla tavola con tovaglie bianchissime, del quali alcuno ancora aveva con lieto viso ritorno alla donna nel suo giardino e il destinare che per lui farsi poteva. Disse essere apparecchiato, laonde la donna con la sua compagna levatesi andarono a tavola e senza sapere che si mangiassero insieme con Federico, il quale con somme fede la serviva, mangiarono il buon falcone. Levés de table, elles restèrent un moment avec lui à converser, et il sembla alors à la dame qu'il était temps de dire ce pourquoi il était venu. Tournée vers Federigo, aimablement, ainsi commença-t-elle. Federigo, si tu te souviens de ta vie passée et de mon honnêteté, que tu as probablement prise pour de la dureté et de la cruauté, je ne doute point que tu doives t'étonner de mon audace quand tu apprendras la principale raison de ma venue ici. Si tu avais eu ou avais des enfants, tu pourrais savoir combien est fort l'amour qu'on leur porte, et ainsi serais-je certaine d'être en partie excusée. Mais bien que tu n'en aies pas, songe que moi, qui en ai un, je ne peux échapper aux lois de la maternité. Obligé de me soumettre à leur pouvoir, il me faut, contre mon gré, et en dépit de toute convenance et de tout devoir, te prier de me faire don d'une chose qui, je le sais, t'est très chère, et à juste titre, puisque ton dénuement ne t'a laissé aucun autre plaisir, aucune autre distraction ou consolation. Et ce don que je te demande, c'est ton faucon. Mon enfant l'aime tant que je crains, si je ne le lui rapporte pas, que sa maladie ne s'aggrave et ne le mène à sa perte. C'est pourquoi je te prie, non pas au nom de l'amour que tu me portes, pour lequel tu ne me dois rien,
mais au nom de la noblesse de cœur, qui s'est manifestée sous forme de courtoisie en toi mieux qu'en quiconque. Je te prie, dis-je, de bien vouloir me donner ton faucon. Ainsi pourrais-je dire que, grâce à ce don, mon fils a été sauvé, et il en sera toujours ton obligé. En apprenant ce que la dame lui demandait, et sachant qu'il ne pouvait l'exaucer, puisqu'il lui avait donné le faucon pour repas, Federigo se mit à pleurer devant elle, avant de pouvoir répondre quoi que ce fût. La dame crut d'abord que ses pleurs étaient causés par le chagrin de devoir se séparer du bon faucon. Et elle fut sur le point de dire qu'elle y renonçait. Mais, se taisant, elle attendit après les larmes la réponse de Federigo, qui dit alors: Madame, depuis le jour où il plut à Dieu que je place en vous mon amour, j'ai estimé, à propos de bien des choses, que la fortune m'était contraire, et je me plaignais d'elle. Mais tout cela n'est rien en comparaison de l'épreuve qu'elle m'inflige à présent, ce que jamais je ne pourrai lui pardonner. Quand je pense que vous êtes venu ici, dans ma pauvre maison, où vous n'avez jamais daigné venir, alors qu'elle était riche, et que vous attendez de moi un don de petite valeur, et que la fortune a fait en sorte que je ne puisse vous l'offrir. Et pour quelle raison? Je vais vous le dire. Lorsque j'ai appris que vous aviez la bonté de vouloir déjeuner avec moi, j'ai estimé qu'en égard à votre perfection et à votre noblesse, il me fallait vous honorer du mets le plus rare, à la mesure de mes moyens, plutôt que de ceux qu'on offre d'ordinaire aux autres personnes. Me souvenant du faucon et de ce me souvenant du faucon que vous me demandez à présent et de son excellence, je pensais qu'il était un mets digne de vous. Et tout à l'heure, vous l'avez eu dans votre assiette, où je croyais l'avoir fort bien placé. Mais comme je sais maintenant que vous désiriez la voir d'une autre manière, je ressens si grande douleur que jamais, me semble-t-il, je ne pourrais me consoler. Mais si grande duolo che servire non vi posso che mai pace non mi credo dare. E questo detto, la pene e i piedi e il becco, la fe testimonianza di ciò gittare avanti. La quale cosa dona, vedendo e udendo prima il biasimo d'avere per dar mangiare a una femmina ucciso a tal falcone e poi la grandezza dell'animo suo, la quale la povertà non aveva potuto ne poteva rintuzzare molto secco, medesima comandò. Poi, rimasa fuori dalla speranza d'avere il falcone per quello della salute del figliuolo, entrata in forse tutta malinconia, si diparti e tornasi e figliuolo, il quale o per malinconia che il falcone aver non poteva, o per la infinita che pur a Cio il dovesse aver condotto, non trapassar molti giorni che il grandissimo dolore della madre di questa vita passa. Après être demeurée quelque temps dans les larmes et la douleur, comme elle était devenue très riche et qu'elle était encore jeune, plusieurs fois ses frères la pressèrent de se remarier.
bien qu'elle ne le souhaitât pas, se voyant harcelée et se rappelant la noblesse de Federigo et son ultime générosité, à savoir d'avoir sacrifié pour elle un aussi beau faucon. Elle dit à ses frères, « Si cela vous agrée, pour ma part, je resterai ainsi sans époux. Mais si vous voulez que je prenne encore un mari, je n'en prendrai certainement aucun autre que Federigo degli Alberighi. » Se moquant d'elle, ses frères lui dirent, « Sotte, que nous dis-tu là? Comment peux-tu le vouloir, lui qui n'a pas un sou? » Alors elle répondit, « Je sais très bien qu'il est comme vous le dites. Mais je préfère un homme qui a besoin de richesse que richesse qui a besoin d'homme. » Devant sa détermination, les frères, qui connaissaient la valeur de Federigo, bien qu'il fût pauvre, lui accordèrent leur sœur selon la volonté de celle-ci et avec toutes ses richesses. L'animo di lei, e conoscendo Federigo da morto, quandunque povero fosse, siccome la vuole, lei con tutte le sue ricchezze, voyant l'époux d'une femme aussi vertueuse et qu'il avait tant aimé, et en outre devenu très riche, mais plus avisé dans ses dépenses, joyeusement, il vécut avec elle jusqu'à son dernier jour. E Letizia con lei, miglior, ma assai fatto, termino gli ali suoi. Quatrième journée, 10e nouvelle. Voici l'histoire d'un amant qui se fait enfermer dans une caisse. C'était pas son intention quand il venait voir sa maîtresse, mais elle était femme d'un médecin et l'amant par erreur a bu un verre d'opiacé laissé là par le docteur. Le vieux docteur, sur quelque urgence, était parti pour la nuit, et sa jeune femme vint dans la chambre pour le rencard avec son chéri, mais lui, drogué jusqu'aux yeux, gisait inerte sur le parquet. Elle a cru que l'ange de la mort était venu l'embarquer, et le trouvant allongé là, elle n'est pas peu déçue, en voyant sa nuit d'amour complètement fichue. Non seulement elle a perdu son délicieux petit copain, elle se trouve dans la chambre avec un cadavre sur les mains. Elle dit, oh servante, ma chère servante, oh qu'est-ce que je vais faire? Me voilà salement privé des plaisirs de la chair. Il va falloir me satisfaire des caresses du vieux docteur. J'avais trouvé mon prince charmant et le voilà qui meurt. La servante dit, oh madame, avec tout ce que tu lui fais, ça ne m'étonne pas vraiment qu'il ait fini par crever. Notre problème le plus pressant, c'est faire disparaître ça. J'ai vu une caisse en bois devant le magasin d'en bas. Alors les braves dames ont transporté l'amant dans la caisse. Puis la femme du docteur est rentrée pour pleurer sa détresse, en pensant qu'en fin de compte, la vie est vraiment sotte. Ça tourne toujours mal jusqu'à quand tu penses que l'amour est dans la boîte. Et là, pour faire vite, l'histoire raconte qu'un paire de voleurs, une paire de voleurs, même pour les Français probablement, partent avec la caisse pour le ramener chez leur femme, bien sûr, parce que les voleurs en anglais, bon, ça n'a pas bon, ça change pas, quoi. Bien sûr, le mort à l'intérieur de la boîte se réveille et, au voleur, le pauvre amant, qui a une sacrée gueule de bois parce qu'il a bu l'opium et tout ça, est poursuivi par tous les voisins dans une maison qu'il ne connaît pas. Et voilà que la nuit change. Le destin prend de nouveaux vêtements. Notre pauvre Ruggieri, c'est son nom. Ruggieri, dont le nom évoque un animal sauvage, lion, Ruggieri de la liberté, endormi par la force de sa propre soif, avance maintenant à tâtons dans une maison étrange, sans la moindre idée de comment il s'est trouvé là. À
attaqué par une horde de bourgeois qui le ramènent chez le juge, torturé, condamné à la potence. Voilà comment la nuit change, le destin prend de nouveaux vêtements. Tout le monde l'a connu. L'amour qui fait croire que le monde est enfin à nous. L'amour qui transforme les règles par sa propre vérité, qui nous fait escalader des murs, qui nous fait devenir invisibles dans les coins d'escalier. L'amour qui nous fait mentir au docteur jusqu'au jour où l'on boit d'un coup un poison qui nous assomme, qui nous fait changer de place sans le savoir, et puis qui nous libère pour qu'on se trouve aveugle dans le noir, perdu dans une architecture qu'on ne connaît pas, emmêlé dans des tapisseries et des rideaux, et descend dans les couloirs qui ne mènent nulle part, pour enfin nous faire poursuivre par une foule houleuse et convaincue de son bon droit, qui nous attrape à moitié conscient et la main dans le sac, et qui ne sait même pas que nous avons été amoureux. Oh servante, ma chère servante, oh j'ai vraiment pas de chance. L'amour à qui j'ai donné rendez-vous a rencard avec la potence. Ne vous inquiétez pas, madame, nous avons nous nos armes. J'irai moi-même chez le juge pour faire usage de mes charmes. Et cette servante très serviable, elle était racontée à la loi. Comment elle aimait Ruggieri, elle, et elle l'a invité sous le toit du docteur et sa femme. Et comment il a bu le breuvage qu'il a fait enfermer dans un caisson dans la rue. Le magistrat a trouvé toute cette histoire bien plaisante. Bien sûr, il en a profité pour baiser la servante. On ne dit pas si elle aimait ça, mais son esprit dévoué a réuni la doctoresse avec son Ruggieri bien aimé. Et voilà comment la vie change. La nuit noire devient nuit de velours. Voilà comment la roue tourne. Il faut juste parfois la pousser un peu, la sortir de la boue. Parce que l'amour n'est jamais dans la boîte. L'amour dans la boîte est mort, ou tout comme. L'amour dans la boîte sera perdu dans des couloirs sombres et hostiles, puis envoyé chez des juges qui ne le reconnaîtront pas. L'amour est tout juste un plaisir précaire d'une nuit, puis deux, puis d'autres. Et le défi serait de le protéger de sa propre soif, ne jamais le permettre d'assouvir sa propre soif, ne jamais le laisser seul dans votre chambre où il fera toujours des bêtises, et n'imaginez jamais qu'il peut voler de ses propres ailes parce qu'il ne peut pas, parce que l'amour est tellement secret qu'il ne sait même pas lui-même ce qu'il fait, ni où il se trouve. Il se balade comme ça, se cognant contre les portes, il cherche toujours à s'enfermer, aveuglement, inconsciemment, sans souci et confiant de savoir, l'amour va droit dans le mur. Paf. C'est systématique. Je vois la mort, la peste et la souffrance, le désespoir et la douleur régner en maître absolu sur la totalité du monde. Je vois des scènes sadomaso, je vois des snuff movies, je vois des exécutions en direct live, je vois des lynchages, je vois des énucléations, des amputations, je vois le spectre de Boccace ajouter à son Décaméron quelques histoires particulièrement atroces. Je vois les scènes violentes d'un grand péplum barbare. Je vois des tortures. Je vois se réaliser devant moi les scènes décrites par Guyotat dans Tombeau pour 500 000 soldats. Je vois des viols. Je vois des femmes se débattre. Je vois un remake de la Saint-Barthélemy. Je vois des scènes horribles qui auraient plu à Néron et à Caligula. Je vois des éventrements et je vois des supplices. Je vois les rues grouillées de gens féroces armés de mitraillettes. Certains ont des coutelas
et d'autres des machettes. J'ai l'impression de voir une pièce de Marlowe. Sauf que c'est pas du théâtre, mais la réalité. Je vois des accouplements contre nature, entre des hommes et des animaux, entre des enfants et des dogs géants, entre des jeunes filles et des rhinocéros. C'est l'apocalypse. J'assiste à la fin du monde et immobile dans le ciel, avec mes ailes d'ange, je me repais de ce spectacle affreux. Dracula, Prince of Darkness. L'amour, ma clope, ma nicotine, accroît ces pyramides. Les pires amis de mes vices me vissent, les viscères me serrent. Sérieusement, je m'en veux. Je veux pas finir comme eux. Eux, c'est tous ceux que je ne peux pas voir. Avoir le cœur en cendres. On finit pourtant tous par descendre. Mais je monte dans les méandres de cet amour qui s'allume. Inspire, avale, ces sentiments ovales, dévale des valeurs stables, regard ammoniaque, sourire acide, figure au cyanure. La vie nous consume, se respire. Serait-ce pire sans tous ces sentiments, sans ça, ce sensationnel émotionnel et cette carapace opaque qui filtre l'épaisse volupté qui défile. Nos vies empaquetées n'ont pas que des dépendances. Dans ces danses funestes, seuls nos gestes restituent les paroles autrefois tues. Et tu pestes, tu comptes tes jours funestes et tu pestes, t'abats tes dernières cartouches. Entends-tu? Seuls ces mots te touchent. Enfant mineur, infatigable meneur, un facétieux monteur, l'amour est tueur. Jour et nuit gravement à ta santé proche, sans amertume. Aimais-tu? L'amour sume, s'allume, se consume, se fume jusqu'à la dernière taffe et se jette. On rallume pas un amour mort, sérieux, c'est dégueulasse. Y a plus rien à fumer, allez, passe. Puisque l'amour c'est ma clope, ma nicotine, j'étais accro à ces pyramides, les pires amis de mes vices, me vissent les viscères, me serrent sérieusement, je m'en veux, je veux pas finir comme eux, c'est tout ce que je ne peux pas voir, avoir le cœur en cendres, on finit pourtant tous par des cendres, mais je monte dans les méandres d'un amour qui s'allume, inspire, avale, des sentiments ovales, dévale, des stades stables, regard ammoniaque, démoniaque qui te niaque, figure au cyanure, trop de salissure, ça y est c'est sûr, cette histoire est sans issue. Trop de sourires acides, à s'y méprendre, ça me sidère, je crois que je manque d'air. Nos vies empaquetées n'ont pas que des dépendances, dans ces danses funestes, seuls nos gestes restituent les paroles autrefois tues, et tu pestes, tu comptes tes jours funestes, et tu pestes, t'abats tes dernières cartouches, entends-tu, seuls ces mots te touchent. Enfant mineur, infatigable meneur, un facétieux menteur, l'amour est tueur, jour et nuit gravement à ta santé proche, sans amertume. Aimais-tu? L'amour sume, s'allume, se consume, se fume, jusqu'à la dernière taffe et se jette. On rallume pas un amour mort, c'est dégueulasse, allez s'il te plaît. Trace. نائم الوادي ومن خضراء مجوفة خيس يغني نهر معلق بجنون على الأحشاب بملابس بالية أين الشمس والجبل تذيب فخورا واد صغير يذيب بروة
جندي شاب فمه مفتوح راسه عارية وقفاه داخل روة زرقاء عينه ينام مستلقٍ على أحشاب تحت السمح شاحب الوجه على السرير أغزرين يمطر ضوءا وأرجله على الدربوس عينه ينام يبتسم ابتسامة طفل مريض راكد أيتها طبيعة عزيزي بحرارة إنه كردم لائحة لا تهز الخياشيم ينام في شمس ويده على سطيع في هدوء اثنين من الثقوط الأحمر في جيب أيمن. Bon, on va laisser tomber Arthur Rimbaud, car c'est tout un bâtard qui est dans la place et qui va faire un texte humoristique à base de Baba Papa. Lorsque j'étais enfant, je matais la télé, je matais des séries, des dessins animés, à base de Barba Papa, à base de Barba Papa, à base de Barba Papa. Il y avait un dinosaure, il était tout orange et il bouffait des plats à base de Gloopy Boulga, à base de Gloopy Boulga, à base de Gloopy Boulga. Je kiffais trop Zorro et le Capitaine Flamme. Je kiffais aussi Star Wars. Et je kiffais Dallas. C'était un chouette délire à base de pop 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 art. Mais tout ça c'est fini car j'ai changé de cap. À présent, lorsque j'ai trop les nerfs, que dans ma tête c'est l'enfer, monte en moi le désir de faire de grosses conneries. À base de pattes de baseball, à base de pattes de baseball, à base de pattes de baseball. Lorsque je suis en mer, ma vie est trop galère, me vient l'envie de faire des bêtises de Kaira, à base de pattes de baseball. À chaque fois que j'écoute le CD de Joe Star, ça me fait écrire des raps à base de papa papa, à base de papa papa, et de pattes de baseball, et de pattes de baseball. Et quand je vois le pape nous faire son numéro à base de papa mobile, qui ferait bien son affaire à base de pattes de baseball. Quand des salauds me niquent, je repense à Kubrick, à Orange Mécanique et à toutes ces scènes hardcore à base de pattes de baseball. J'ai hésité. Vraiment, il y a une époque de ma vie, je mettais trop les plombs. Je matais des pornos aux intrigues cheloues. Pompé au Décameron, pompé au Décameron, pompé au Décameron. Mais j'ai dépassé ça. Je me suis cultivé. Je suis allé au musée. Il y avait des tableaux et des galeries d'art à base de pop art, à base de pop art. Il y avait des Warhol et des Roy Lichtenstein. C'était un univers flashy et coloré, à base de pop art, à base de pop art, à base de pop art. Je n'ai pas tout compris, mais c'était plus joli que mes délires Zarbi. Ouais, j'ai kiffé ce trip. À base de pop art. Explosion de couleurs, j'ai grave halluciné. J'ai comme basculé dans une autre galaxie. Wouh! Génération Casimir représente, t'as vu, pour le meilleur et pour le pire. On n'aura rien prouvé, on ne s'est pas énervé, mais méfie-toi, papa, ça pourrait arriver. Total Bâtard est dans la place, big up, représente. Wouh! Posé dans l'angle d'une pièce, recroquevillé dans un coin intime, un sentiment infirme peine à me donner un signe, je sens que je dégouline. Autant creuser un trou pour y poser ma tête. En attendant que la mer monte, je tente de me relever, mais manque de tomber comme en équilibre sur une ligne de vie oscilloscopique. Un songe me dévie jusqu'au seuil d'un monde psychomicroscopique. Pour y pénétrer, un simple tour de clé suffirait, mais j'enfonce la porte. Juste pour le style. À
À l'intérieur, un homme qui me ressemble. Recroquevillé dans l'angle d'une pièce, je sens qu'il dégouline. Sa tête et ses mains cognent contre le mur, résonnent, je veux déshabiller ma tête, quitter cette fête introspective, manque de perspective, d'idées objectives. Lance une objection, demande un non-lieu pour éviter tout non-sens. Sors de la pièce en courant à contre-sens, je croise des calendriers géants avec de longues dents. Esquive un banquier carnivore quand un mendiant m'attrape par le bras et me dit que j'ai l'air jeune, cool et sympa, et que si je ne lui donne rien, alors qui le fera? Je lui lâche 1 euro en bon roi, arrondissant mes fins de mois, les mains moites, je crois que je rêve, mais sur mes lèvres, un hameçon s'enfonce brusquement avec un ticket de morpion. Je lutte ardemment, mais la ligne me traîne sur des kilomètres et des kilomètres comme une vulgaire virgule spasmodique et ridicule, pour finalement me laisser choir dans le creux d'un trottoir. Je redresse péniblement la tête, et là, clignotant dans mes pupilles comme un ultime appât, apparaît l'enseigne d'un bureau de tabac. Je tends les bras, j'aperçois le vendeur que je connais bien parce qu'il ne me dit pas bonjour tous les jours, me regardant avec sa gueule d'amour morte. Je passe quand même la porte, presque digne. Bonjour. Un morpion, s'il vous plaît. 1 euro. 1 euro, s'il vous plaît, connard. Je fouille dans mes poches, troué jusqu'au calbar, poche droite, vide. Poche gauche, vide. Mon regard, vide. Me prend l'envie infime de croiser un mendiant dans un coin intime pour que mes faiblesses le frappent d'un signe. Je sens que je dégouline, je sens que je dégouline. Je tends les mains vers l'infini, implorant les cieux qu'un raid aérien déverse des caisses de dollars en petites coupures, mais rien ne vient, juste la nuit sourde. Toulouse remplie comme une gourde de Lourdes, dévore mes tripes, met sa main dans mon slip, serre fort mon égo trip. Quelque chose m'échappe, quelque chose m'échappe, quelque chose m'échappe. Peut-être moi. Envie que la mer monte, envie de faire l'autruche, envie de couper quelques bûches à main nue dans une forêt canadienne, envie de croiser des soleils finlandais, envie de courir nue chaussée de moon boots sur la grande muraille de Chine, envie de coller quelques mots juste pour la rime, envie que la mer monte, envie d'huîtres, envie de fric, envie de sexe, envie de bain dans l'océan, envie d'être de là les bras béants en vous chantant « Je suis vivant !» La main droite ligotée par un compte débiteur suicidaire. « Je suis vivant !» La main gauche ligotée par la sainte pression sociale protocolaire. « Je suis vivant !» Les deux pieds ligotés par la grande bureaucratie mégalo, politico, administrativo instable, en plein délire chronique prête à péter un câble. « Je suis vivant !» Suspendu à une branche si au préalable, je suis vivant. La corde autour du cou tient encore à tenir debout. Je suis vivant. Je tente encore de croire, tente encore de voir dans vos yeux une lumière qui ne sent pas le soufre, une couleur qui n'appelle pas le gouffre, tente de ne pas me sentir seul, tente d'ouvrir ma gueule pour voir, juste pour voir. Si mon esprit n'est pas devenu un trou sordide, pour voir, juste pour voir, le soleil se lever, tes yeux s'ouvrir avec, pour voir la mer monter et y vider ma tête, pour voir, pour rien, pour y plonger mes mains, pour voir, pour boire, pour croire, pour pisser l'air de rien à côté de la bouée, avoir peur des requins, pour rien, pour voir, pour boire, pour croire, loin de cette nuit, loin de cette ville, loin de cette pièce, loin de cette tête, quitter cette grande fête introspective, je manque de perspective, d'idées objectives, lance une dernière objection, demande un non-lieu pour éviter tout non-sens. Que nos sens regardent loin devant, envie de se sentir 1 fois, 2 fois, 1000 fois, envie de se sentir vivant! Je vois bien que je vous embarrasse et que vous vous passeriez fort aisément de ma venue. À dire vrai, nous nous incommodons étrangement l'un l'autre. Et si vous êtes là de me voir, je suis bien là aussi de vos déportements. Hélas, que nous savons peu ce que nous faisons lorsque nous ne laissons pas au ciel le soin des choses qu'il nous faut. Quand nous voulons être plus avisés que lui
et que nous venons à l'importuner avec nos souhaits aveugles et nos demandes inconsidérées. J'ai souhaité un fils avec des ardeurs non pareilles. Je l'ai demandé sans relâche, avec des transports incroyables. Et ce fils que j'obtiens en fatiguant le ciel de vœux et le chagrin et le supplice de cette vie même dont je croyais qu'il devait être la joie et la consolation. De quel œil, à votre avis, pensez-vous que je puisse voir cet amas d'actions indignes dont on a peine aux yeux du monde d'adoucir le mauvais visage? Cette suite continuelle de méchantes affaires qui nous réduisent à toute heure à lasser les bontés du souverain et qui ont épuisé auprès de lui le mérite de mes services et le crédit de mes amis. Ah, quelle bassesse c'est la vôtre! Ne rougissez-vous point de mériter si peu votre naissance? Êtes-vous en droit, dites-moi, d'en tirer quelque vanité? Et qu'avez-vous fait dans le monde pour être gentilhomme? Croyez-vous qu'il suffit d'emporter le nom et les armes, et que ce ne soit une gloire d'être sorti d'un sang noble, quand nous vivons en infâme? Non, non, la naissance n'est rien où la vertu n'est pas. Aussi, nous n'avons part à la gloire de nos aïeux qu'autant que nous nous efforçons de leur ressembler. Et cet éclat qui répand sur nous nous impose un engagement de leur faire le même honneur, de suivre les pas qui nous tracent, et de ne point dégénérer de leur vertu si nous voulons être considérés comme leurs véritables descendants. Ainsi, vous descendez en vain des aïeux dont vous êtes nés. Ils vous désavouent pour leur sang, et tout ce qu'ils ont fait d'illustre ne vous donne aucun avantage. Au contraire, l'éclat n'en rejaillit sur vous qu'à votre déshonneur. Et leur gloire est un flambeau qui éclaire aux yeux d'un chacun la honte de vos actions. Apprenez enfin qu'un gentilhomme qui vit mal est un monstre dans la nature, que la vertu est le premier titre de noblesse, que je regarde bien moins aux noms qu'on signe qu'aux actions qu'on fait, et que je ferai plus d'état du fils d'un crocheteur qui serait honnête homme que du fils d'un monarque qui vivrait comme vous. Je ne veux point m'asseoir ni parler davantage. Je vois bien que toutes mes paroles ne font rien sur ton âme. Mais sache, fils indigne, que la tendresse paternelle est poussée à bout par tes actions, que je saurai, plutôt que tu ne penses, mettre une borne à tes dérèglements, prévenir sur toi le courroux du ciel et laver par ta punition la honte de t'avoir fait naître. Arthur Rimbaud et moi, on n'était pas des bons copains. Il me traitait de prétentieux, moi je le traitais de vaurien. Il n'était pas fort en orthographe, mais il se la pétait dans Paris avec un gars qui s'appelait Paul Verlaine, que j'avais connu avant lui. Il se donnait des airs, faisait le mauvais garçon. J'ai toujours trouvé que ses vers gagnaient en traduction. Il tenait pas son absinthe, il en faisait toujours trop. On n'était pas des grands copains, moi et Arthur Rimbaud. Arthur Rimbaud et moi, c'était pas le grand d'amour. J'aimais pas comme il portait son chapeau et son pantalon était trop court. Tout le monde aimait sa répartie. Moi, je le trouvais juste sarcastique. J'aimais pas son sens de l'ironie, ni ses schémas rimiques. Je pense que je suis ouvert d'esprit, mais ça me tapait sur les nerfs la façon dont il tenait Paul contre lui quand il corrigeait ses vers. Ils sont partis à Londres. Moi, j'avais déjà fait le tour.
Moi et Arthur Rimbaud, c'était pas le grand amour. Moi et Arthur Rimbaud, c'était pas les atomes crochus. Tout le monde aimait son je ne sais quoi et ses petites joues dodues. Si se le jouait séducteur, c'était le genre de garçon à te foutre le couple en l'air, à te rendre violent. C'est peut-être pas moi qui ai eu l'idée d'une saison en enfer, mais c'est moi qui ai donné à Verlaine l'idée du revolver. J'ai pas éclaté en sanglots quand Paul lui a tiré dessus. Moi et Arthur Rimbaud, c'était pas les atomes crochus. Arthur Rimbaud et moi, c'était pas la grande rencontre quand il s'est barré en Afrique. Je peux pas dire que j'étais contre. Il trafiquait avec des rois, des colonels et des colons. Sans ses amis bien placés, il aurait fini en prison. Je dis pas que j'avais raison d'attiser sa haine, mais j'ai acheté un chaton. Je l'ai appelé Verlaine. Dans ses lettres, il parle que de ça. Mais sa sœur voulait pas qu'on les montre. Moi et Arthur Rimbaud, c'était pas la grande rencontre. Moi et Arthur Rimbaud, on n'était pas des grands amis, mais je suis allé lui rendre visite une fois en Alexandrie. À l'époque, personne ne savait s'il était vivant ou mort. Certains disaient vivant, moi je voulais voir s'ils avaient tort. Il vendait des fusils au roi. Normal, il était commerçant, mais c'est le courrier demandant des esclaves qui a vraiment noirci son nom. Personne ne peut le prouver. Mais c'est moi qui l'ai écrit. Arthur Rimbaud et moi, on n'était pas de grands amis. Et toi, je te connais pas, mais t'es plus ma copine. Et tous les jours et les semaines, et tu me fais vraiment de la peine, oh non. Regarde les autres comme ils s'aiment, moi je connais un bon coin, où on pourrait s'embrasser, mais je te veux rien. Allez, viens. Et la vie va grand train de l'autre côté. C'est pas ma faute à moi si je sais pas gagner. Et regarde comment je dors plus de la nuit, je sais même plus mon nom. Et c'est quoi cette petite vie? Et c'est quoi toutes ces maisons où ils s'en vont? Où ils s'en vont. Et l'autre fois, je te croise dans la rue et tu me dis même pas bonjour. Je sais que je fume trop. Au café, je meurs tous les jours. Tous les jours de l'année, c'est la nuit qui vous prend. Est-ce que tu sens le vide sous nos pieds? Est-ce que ce vide-là, au moins, tu le sens? Alors saute-moi au cou, allez, dis-moi que la vie est belle. Allez, saute-moi au cou, dis-moi que c'est pas dans cette vie-là que l'on paye. Et cette musique, moi je l'aime beaucoup. On n'a pas le même âge, mais c'est pareil, on ira tous les deux jusqu'au bout. Je sais que tu m'aimes. Je le sais bien, ça, je le sais bien que tu m'aimes. Et dans 150 ans, on s'en souviendra pas. De ta première ride, de nos mauvais choix. De la vie qui nous baise, de tous ces marchands d'armes. Des types qui votent les lois, là-bas, au gouvernement. De ce monde qui pousse, de ce monde qui crie, du temps qui avance, de la mélancolie. La chaleur des baisers, cette pluie qui coule. De l'amour blessé, et de tout ce qu'on nous roule. Et dans 150 ans, on n'y pensera même pas. À la vieillesse qui prend à leur signe de croix. À l'enfant qui se meurt, aux vallées du tiers-monde. Au salaud de chasseur qui descend la colombe. À ce que t'étais belle et aux rives arrachées. Aux années sans sommeil, 100 millions d'affamés. Aux portes qui se referment et de t'avoir vu pleurer. À la cour solennelle qui condamne sans scier. Et dans 150 ans, on n'y pensera même plus. À ceux qu'on a aimés, à ceux qu'on a perdus. Allez, vidons nos bières pour les voleurs des rues. Finir tous dans la terre, mon Dieu, mais quel déconvenu.
Regarde ces squelettes qui nous regardent de travers. Mais ne fais pas la tête, non, ne leur fais pas la guerre. Il ne restera rien de nous, pas plus que d'eux. J'en mettrai bien ma main à couper ou au feu. Et dans 150 ans, mon amour, toi et moi, on sera sûrement dansant, 2 oiseaux sur la croix. Dans ce bal déclassé encore, je vois large. Peut-être qu'on sera repassé dans un très prochain naufrage, mais il n'y a rien d'autre à dire. Et je veux rien te faire croire. Mon amour, mon amour. J'aurai le mal de toi, mais il n'y a rien d'autre à dire. Et je veux rien te faire croire. Mon amour, mon amour. J'aurai le mal de toi, mais que veux-tu? La locomotive va vite, la locomotive va fort. À chaque virage, elle est vite, les contreforts. Les attelages la suivent, les attelages l'escortent, et quand le rail dérive, le monde dort. Oh, c'est comme si c'était moi qui avais fendu cette crevasse. Oh, c'est comme si c'était moi qui avais lancé les planètes. Locomotive va vite, la locomotive va fort. Terre acide, véhémente, serre humide et de belles plantes. Quadrupède grand, stupide, hominoïde, cupide, cupide. Qui n'a pas eu peur à la vue d'une lame à la tête d'une lance? Qui n'a pas eu peur? Et si les jours se déroulaient en paix, comme jamais? Oh, c'est comme si c'était moi qui avais lancé les planètes. Oh, c'est comme si c'était moi qui avais fendu cette crevasse. Oh, qui n'a pas eu peur de la vitesse des locomotives? Qui n'a pas eu peur? Locomotive va vite, locomotive va fort. De quel fléau sommes-nous dupes? De quel fléau sommes-nous dupes, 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 dupes. J'ai de mes ancêtres gaulois l'œil bleu-blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Je trouve mon habillement aussi barbare que le leur, mais je ne beurre pas ma chevelure. Les Gaulois étaient les écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbes, les plus ineptes de leur temps. D'eux, j'ai l'idolâtrie et l'amour du sacrilège. Oh, tous les vices, colère, luxure, magnifique la luxure. Surtout mensonge et paresse. J'ai horreur de tous les métiers, maîtres et ouvriers, tous paysans ignobles. La main à plume vaut la main à charrue. Quel siècle la main? Je n'aurai jamais ma main. Après, la domesticité mène trop loin. L'honnêteté de la mendicité me navre, les criminels dégoûtent, comme des châtraits. Moi, je suis intact, et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle est guidée et sauvegardée jusqu'ici ma paresse? Sans me servir pour vivre même de mon corps, et plus oisif que le crapaud, j'ai vécu partout. Pas une famille d'Europe que je ne connaisse, j'entends. Des familles comme la mienne qui tiennent toute la déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. If only I had a link to some point in the history of France, but instead, nothing. I'm well aware that I have always been of an inferior race. I cannot understand revolt. My race has never risen except to plunder, to devour like wolves a beast they did not kill. I remember the history of France, the eldest daughter of the church. I would have gone a village serf crusading to the Holy Land. My head is full of roads in the Swabian plains, of the site of Byzantium, of the ramparts of Jerusalem. The cult of Mary, the pitiful thought of Christ crucified, turns in my head with 1,000 profane enchantments. I sit like a leper among broken pots and nettles at the foot of a wall eaten away by the sun, and later, a wandering mercenary, I would have bivouacked under German night times. Ah, one thing more. I danced a Sabbath in a scarlet clearing with old women and children. I don't remember much beyond this land and Christianity. I will see myself forever in its past, but always alone, without a family. What language, in fact, did I use to speak?
I never see myself in the councils of Christ, nor in the councils of the Lord, Christ's representatives. What was I in the century past? I only find myself today. The vagabonds, the hazy wars are gone. The inferior race has swept over all. The people, as they put it, reason, nation, and science. Ah, science. Everything is taken from the past, for the body and the soul. The last sacrament. We have medicine and philosophy, household remedies and folk songs rearranged, and royal entertainments and games that kings forbid. Geography, cosmography, mechanics, chemistry, science, the new nobility, progress, the world moves. And why shouldn't it? We have visions of numbers. We are moving towards the spirit. What I say is oracular and absolutely right. I understand, and since I cannot express myself except in pagan terms, I would rather keep quiet. Le sang païen revient. L'esprit est proche. Pourquoi Christ ne m'aide-t-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas, l'évangile a passé. L'évangile. J'attends Dieu avec gourmandise. Je suis de race inférieure de toute éternité. Me voici sur la plage marocaine. Que les villes s'allument dans le soir. Ma journée est faite, je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons, les climats perdus me tanneront. Nager, broyer l'herbe, chasser, fumer surtout, boire des liqueurs fortes comme du métal bouillant, comme faisaient ses chers ancêtres autour des feux. Je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. J'aurai de l'or, je serai oisif et brutal. Les femmes soignent ces féroces infirmes retour des pays chauds. Je serai mêlé aux affaires politiques, sauvé. Maintenant, je suis maudit. J'ai horreur de la patrie. Le meilleur, c'est un sommeil bien ivre sur la grève. On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici, chargés de mon vice. Le vice qui a poussé mes racines de souffrance à mon côté, dès l'âge de raison, qui monte au ciel, me bat, me renverse, me traîne. La dernière innocence et la dernière timidité, c'est dit. Ne pas porter au monde mes dégoûts et mes trahisons. Allons. La marche, le fardeau, le désert, l'ennui et la colère. À qui me louer? Quelle bête faut-il adorer? Quelle sainte image attaque-t-on? Quel cœur briserai-je? Quel mensonge dois-je tenir? Dans quel sang je vais marcher? Plutôt se garder de la justice, la vie dure, l'abrutissement simple, soulever, le poing dessécher le couvercle du cercueil, s'asseoir, s'étouffer, ainsi, point de vieillesse ni de danger. La terreur n'est pas française. Ah, je suis tellement délaissé que j'offre à n'importe quelle divine image des élans vers la perfection. Oh, mon abnégation, oh, ma charité merveilleuse. Ici-bas, pourtant, des profundis dominés. Suis-je bête? When I was still a little child, I admired the hardened convict on whom the prison door will always close. I used to visit the bars and the rented rooms his presence had consecrated. I saw with his eyes the blue sky and the flower-filled work of the fields. I followed his fatal scent through city streets. He had more strength than the saints, more sense than any explorer, and he alone, was witness to his glory and his rightness. Along the open road on winter nights, homeless, cold and hungry, one voice gripped my frozen heart. Weakness or strength. You exist, that is strength. You don't know when you are going or why you are going. Go in everywhere, answer everyone. No one will kill you any more than if you were a corpse. In the morning my eyes were so vacant and my face so dead that the people I met may not even have seen me. In the cities, mud went suddenly red and black, like a mirror when a lamp in the next room moves, like treasure in the forest. Good luck, I cried, and I saw a sea of flames and smoke rise to heaven, and left and right, all wealth exploded like a billion thunderbolts. But orgies and the companionship of women were impossible for me. Not even a friend. I saw myself before an angry mob, facing a firing squad, weeping out sorrows they could not understand, and pardoning, like Joan of Arc. Priests, professors, and doctors, you are mistaken in delivering me into the hands of the law. I've never been one of you. I've never been a Christian. I belong to the race that sang on the scaffold. I do not understand your laws. I have no moral sense. I am a brute. You are making a mistake. Oui, j'ai les yeux fermés à votre lumière. Je suis une bête, un nègre, mais je puis être sauvé. Vous êtes de faux nègres, vous maniaques, féroces, avares, marchands. Tu es nègre, magistrat, tu es nègre, général, tu es nègre, empereur, vieille démangeaison, tu es nègre. Tu as bu d'une liqueur non taxée, de la fabrique de Satan.
Ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer. Infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être bouillis. Le plus malin est de quitter ce continent, où la folie rôde, pour pourvoir d'otages ces misérables. J'entre au vrai royaume des enfants de Cham. Connais-je encore la nature? Me connais-je? Plus de mots. J'ensevelis les morts dans mon ventre. Crie, tambour, danse, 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 danse. Je ne vois même pas l'heure où les blancs débarquant je tomberai au néant. Faim, soif, cri, danse, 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 danse. Les blancs débarquent. Le canon. Il faut se soumettre au baptême, s'habiller, travailler. J'ai reçu au cœur le coup de la grâce. Ah, je ne l'avais pas prévu. Je n'ai point fait le mal. Les jours vont m'être légers. Le repentir me sera épargné. Je n'aurai pas eu les tourments de l'âme presque morte au bien, où remonte la lumière sévère comme les cierges funéraires. Le sort du fils de famille, cercueil prématuré couvert de limpides larmes. Sans doute la débauche est bête, le vice est bête. Il faut jeter la pourriture à l'écart, mais l'horloge ne sera pas arrivée, ne plus sonner que l'heure de la pure douleur. Vais-je être enlevé comme un enfant pour jouer au paradis, dans l'oubli de tout le malheur? Vite. Est-il d'autre vie? Le sommeil dans la richesse est impossible. La richesse a toujours été bien publique. L'amour divin seul octroie les clés de la science. Je vois que la nature n'est qu'un spectacle de bonté. Adieu chimère, idéal, erreur. Le chant raisonnable des anges s'élève du navire sauveur. C'est l'amour divin. Deux amours. Je puis mourir de l'amour terrestre, mourir de dévouement. J'ai laissé des âmes dont la peine s'accroîtra de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés. Ceux qui restent sont-ils pas mes amis? Sauvez-les. La raison est née, le monde est bon. Je bénirai la vie, j'aimerai mes frères. Ce ne sont plus les promesses d'enfance, ni l'espoir d'échapper à la vieillesse et à la mort. Dieu fait ma force et je loue Dieu. Boredom is no longer my love. Rage, perversion, madness, whose every impulse and disaster I know, my burden is set down entire. Let us appraise with clear heads the extent of my innocence. I'm no longer able to ask for the consolation of a beating. I don't imagine I'm off on a honeymoon with Jesus Christ as my father-in-law. I'm no prisoner of my own reason. I have said, God, I want freedom within salvation. How shall I go about it? A taste for frivolity has left me. No further need for divine love or for devotion to duty. I do not regret the age of emotion and feeling. To each his own reason, contempt, charity. I keep my place at the top of the angelic ladder of good sense. As for settled happiness, domestic or not, no, I can't. I'm too dissipated, too weak. Work makes life blossom, an old idea, not mine, and my life doesn't weigh enough. It drifts off and floats far beyond action, that third pole of the world. What an old maid I'm turning into, to lack the courage to love death. If only God would grant me that celestial calm, ethereal calm, and prayer, like the saints of old. The saints, they were strong, anchorites, artists of a kind we no longer need. Does this farce have no end? My innocence is enough to make me cry. Life is the farce we must all play. Assez. Stop it. Voici la This is your punition. punishment. En marche. Forward march. Ah, my les lungs poumons brûlent, burn, les my tempes temples grondent, la roar, nuit roule my dans mes eyes yeux beneath par ce the soleil. sun, Le my cœur, heart, les my membres, arms où and va-t-on legs. au Where combat? are we going? To battle? Je I'm suis you. faible. Les autres The others go avancent, now. les outils, Tools, les armes, le weapons. temps. Give me time. Feu, Fire, feu sur fire moi, at me. là, Here, or I'll où je kill me myself rends. up. Lâche, Cowards, je I'll me kill tue, myself. je me jette Throw au pied des myself beneath chevaux. the Ah, horse's hooves. je m'y I'll get habituerai. used to it. Ce That'll serait be the French la vie way. française, le sentier de l'honneur. C'est un large buffet sculpté, le chêne sombre, très vieux, a pris cet air si bon des vieilles gens. Le buffet est ouvert et verse dans son ombre, comme un flot de vin vieux, des parfums engageants. Tout plein, c'est un fouillis de vieilleries, de linges odorants et jaunes, de chiffons, de femmes ou d'enfants, de dentelles flétries, de fichus de grand-mère où sont peints des griffons. C'est là qu'on trouverait les médaillons, les mèches
de cheveux blancs ou blonds, les portraits, les fleurs sèches dont le parfum se mêle à des parfums de fruits. Ô buffet du vieux temps, tu sais bien des histoires, et tu voudrais conter tes contes, et tu bruis quand s'ouvrent lentement tes grandes portes noires. Ô saison, ô château, quelle âme est sans défaut! Ô saison, ô château, j'ai fait la magique étude du bonheur que nul n'élude. Ô, vive lui chaque fois que chante son coq gaulois. Mais je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme, il prit âme et corps et dispersa tous efforts. Que comprendre ma parole? Il fait qu'elle fuit et vole. Ô saison, ô château, et si le malheur m'entraîne, sa disgrâce m'est certaine. Il faut que son dédain là me livre au plus profond trépas. Ô saison, ô château. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien par la nature, heureux comme avec une femme. Rimbaud. Rimbaud, beau, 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 beau. Rimbaud, beau, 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 beau. Le béababa de la peau, beau, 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 beau. Easy. Rimbaud a de belles rimes, dansantes comme des ballerines, au paradis des rimes alexandrines. Un soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Shining like a rainbow. Combien d'autres merveilles, combien de temps passé avant ce triste jour où Rimbaud m'a tué. La vie est belle, oui, j'imagine. Mais je ne sais jamais à quel brouillard elle nous destine. My little spleen, pour vous ce soir, je Rimbaud, beau, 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 Bin. Je me souviens des années sombres scolaires, comme d'une éclipse solaire. Les analyses fades et complexes et des analyses de texte. Satellite pour tortionnaire de verre. Commentaire barbeux. Le dormeur du Val ressemblait à une mort ennuyeuse. Le bateau ivre à la croisière s'amuse. Je me suis endormi sur le dormeur du Val, oui. Rimbaud, beau, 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 beau. Ta poésie piétinée avec de gros ça. Beau, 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 beau. Je me suis endormi sur le dormeur du Val, oui. La tête sous un cartable. Un ange qui passe dans la salle de classe. Peu classe, j'avoue, mais que voulez-vous? J'ai jamais vraiment pris goût à poser des théorèmes sur des émotions, des haïkus
et encore moins sur des poèmes. Du coup, je me suis retrouvé avec des poèmes sanguinolents, dégoulinant sur ma chair, le ventre et les tripes à l'air, les yeux noircis par des annotations. J'ai décidé de prendre à mon compte la narration. J'ai pris mes dernières cartouches pour me relever et je suis allé rouler langoureusement une pelle à ma prof de français. Ah, souffle ultime à ne pas retenir. J'avais besoin qu'elle reprenne contact avec l'avenir. J'avais besoin d'enlever toutes les araignées dans ses pupilles pour lui redonner le sourire. Puis j'ai pris la porte comme un prince pour ne jamais revenir. Rainbow, bo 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 bo, shining like a rainbow, bo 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 bo. Sous mes semelles, la poussière demande-lui, oui. Quelle merveille, Bukowski et John Fante qui soufflent dans mes oreilles. Oh yeah, un bobo, oui. J'ai pris mes clics, reçu 1000 claques et commencé à écrire. Rimbaud m'a tué, certes, mais pour mieux me servir. Oh, élixir, sainte absinthe, a box my brain, rime absente, nothing else but rain, non. Oh, chemins ardents, crève-cœur, chien dent sur les cordes. J'ai mâché, innocent, la liberté et la discorde. Et puis j'ai vécu vite, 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 et lentement à la fois, essuyé d'un trait maladroit à l'époque embué, tel un poète ambulant. J'ai continué oisif à déambuler, sans jamais oublier ce vieux roi qui m'avait tué. Et puis c'est quelques années plus tard, dans une brocante, que j'ai racheté ces vers pour 3 pièces. Une saison en enfer, le début de l'ivresse, le poème l'angoisse, bucu sec sous un réverbère, un soir de galère, et puis le refus soudain de devenir père, et toutes les babioles, de suivre le protocole. Autant s'acheter des miroirs et les envoyer à l'école, pour que Rimbaud les tue, jusqu'à ce qu'ils s'imbibent d'alcool. Élixir, sainte absinthe, box my brain, rime absente, nothing else but rain. Chien ardent sur les cordes, je mâche la liberté et la discorde, je vis vite et lentement à la fois. J'ai suis d'un trait maladroit mon époque embuée. Oisif, je continue à déambuler, sans jamais oublier que Rimbaud m'a tué. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des niaquais criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. Moi aussi je suis un poète, putain. Mais ma poésie est pleine de rudesse, t'as vu? Je tourne pas autour du pot, moi. Je fais pas d'arabesque à la con. J'y vais pas avec le dos de la cuillère. J'y vais franco de bas. Direct. À l'os. J'ignore la notion de finesse. Je suis pas tarabiscoté. Je suis nature. Je suis brut de décoffrage, putain. Je suis pas sophistiqué comme le roi Christophe. Je ne suis pas crypto-kéroakien comme le jeune Raphaël. Je reviens du Vietnam, putain. Vous comprenez ça? Tous mes potes y sont passés. Moi-même, j'aurais pu y rester. Et tel que vous me voyez, je suis traumatisé. Traumatisé à vie, putain. Faut qu'avoir ma gueule, putain. Je crois plus en rien et j'ai le regard vide. J'en ai marre, j'en ai marre, j'en ai marre. Et je voudrais bien me reposer. Ça te fait marrer, toi?
Je faisais partie d'un commando spécial, une troupe d'élite. À côté, Thomas Magnum, qui a juste fait la guerre de Corée, était rien qu'une grosse fiotte, putain. Notre chef, c'était le colonel Trotman. C'était pas n'importe qui, putain. Lui et moi, nous vivions des amours platoniques. Nous étions des bérets verts, putain. Nous étions la fine fleur de l'armée US. Les commandos partent pour l'aventure, soleil couchant les salue. 1, 2. Il paraît que les femmes aiment ces féroces guerriers, retour des pays chauds. Pour ma part, j'en suis pas si sûr. J'ai assis la beauté sur mes genoux et on s'est cassé la gueule, putain. L'amour est à réinventer. J'ai beau crier Aline pour qu'elle revienne. J'ai beau gueuler Adrienne, je t'aime. J'ai beau me dire qu'il est des têtes brûlées, donnant plus de lait que Victoria Abril. Les sanglots longs de Charles l'automne blessent mon cœur d'une langueur sonotone. Comme un volcan devenu vieux qui bat lentement la chamade. La lave tiède de tes yeux coule dans mes veines malades. Je pense si souvent à toi que ma raison en chavire. Ma seule étoile est morte et j'ai bu tous les litres. Je me suis laissé aller. J'ai arrêté la muscu, putain, ça se voit. Et puis un jour, tel Rocky, je suis remonté sur le ring. Devenu conscient que jamais un coup de levée n'abolira le cafard, j'ai appelé les fléaux. J'ai appelé les fléaux et fait le bon sourd de la bête féroce. J'ai rempilé, putain. Les commandos partent pour l'aventure, soleil couchant les salue. Je te survivrai d'un amour vivant. Je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. Je finirai par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'aurai de l'or. Je serai mêlé aux affaires politiques, comme Arnold Schwarzenegger. Colonel Trotman, s'il reste un vieux canon sur tes remparts en ruine, fais manger sa poussière à la ville. Ah, les haillons pourris, le pain trempé de pluie, je me revois la peau rongée par la boue et la peste. Des vers plein les cheveux. Au Vietnam, je me suis allongé dans la boue. Je me suis séché à l'air du crime. Le malheur a été mon dieu. De retour aux States, j'ai dû me battre contre moi-même. Le combat spirituel est aussi brutal que la bataille d'hommes. Une fois encore, j'ai crié « Adrienne, je t'aime !» Mais elle n'est pas revenue et c'est peut-être pas plus mal. Oui, car même si tu revenais, oui, je crois que rien n'y ferait. Notre amour aimera jamais. Je souffrirais trop si tu revenais. Je ne t'écrirai plus, je n'en ai plus besoin. Je ne t'écrirai plus, maintenant tout va bien. Je ne t'écrirai plus, le cœur m'est revenu. La tempête a cessé, j'ai fini de t'aimer. Et pourtant, je n'aime que toi. Je sais bien que j'ai pas l'air d'un poète. Mais faut pas toujours se fier aux apparences, putain. Prenez Raphaël, par exemple. Raphaël a l'air d'un ange, mais c'est un diable de l'amour. Pour ce qui est des choses de l'amour, moi je laisse tomber. J'ai déjà donné. J'aurais pu m'en faire de bonnes camarades, mais elles ne peuvent que vouloir une position assurée. Je n'aurai jamais ma main. Après, la domesticité mène trop loin. Je ne travaillerai jamais. J'ai beau être born in the USA Flowers. Je renie ma patrie. I hate America. Adrienne, je t'aime. Merci. Au tout départ, bien que celle-ci m'ait apaisé,
Je me souviens avoir opté pour la poésie un petit peu par hasard. Par la suite, hélas, je faillis délaisser cette pratique issue de l'adolescence, uniquement parce qu'un soir, l'air béat, et avec une impression d'abus, j'étais tombé sur une bio assez ambiguë et déroutante de Rimbaud. Était-ce l'art qui avait tué Arthur ou la rature qui avait tué l'auteur? En d'autres termes, comment un être presque trop fécond en art avait-il pu brusquement virer trafiquant d'armes? C'était insensé. Était-ce les affres du fric ou ce besoin irrépressible de liberté les responsables? Les deux sont plausibles. Agaçant et désorientant le poète, à un point tel que c'est cela qui aurait peu à peu poussé l'artiste à faire du négoce en Afrique orientale. Attendez 2 minutes. Vous entendez rien? Vous entendez ou pas, non? Vous entendez rien? Parce que tu penses que c'est aussi simple que cela? Mais qui était-ce? Qui a parlé? Bon sang, qui est là? Pour la faire de façon assez concise, disons que je suis pour toi comme une espèce de pseudo-conscience et que ma fonction consiste à fracturer le sas de tes pensées idylliques pour y balancer une bassine d'acide et ainsi te faire prendre conscience du côté salace mais hélas réaliste de la vie d'artiste. Ok, apparemment c'est ma conscience qui me parle. C'est sympa. Alors, pour riposter et mettre un terme à ton ambiance assez terne, je vais à mon tour tenter de t'étonner. Tremper quelques-uns de mes termes dans l'acétone et tu verras ce que ça va donner. T'es prêt? Ok. Ton air hautain ainsi que tes paroles austères pensent peut-être à tort et en un éclair pouvoir faire terme à ténacité, mais persiste. Et à terme, on verra si ta véracité se vérifie. Alors la classe, hein? Oh, j'ai peur. Moi, ce que je dis simplement, c'est que tu peux versifier si tu le souhaites. Mais ne va surtout pas te fier à tous ces piètres vers que tu récites pour espérer de maigres recettes ou une quelconque réussite. De toute façon, tu sais, beaucoup lorsqu'ils se sont lancés avaient pour objectif les liasses et ne voyaient surtout pas la nécessité de s'abriter. Cependant, lorsque la célébrité, un jour un peu lasse, a dû cesser de s'ébruiter, ben là, hélas, nombreux sont ceux qui ont été enlacés par l'ébriété. Certes, crétin, mais ceci est dû au fait que ce métier est duré incertain et qu'il ne dure souvent qu'un certain temps. Mais après tout, si ça tente dans le fond d'agir enfantin et d'avoir un comportement enfantin, alors qu'il est enfin temps que tu grandisses un peu, que tu cesses ainsi d'être ivre et que tu foutes pour le moins toutes ces envies au feu. En effet, pour ce qui est d'en vivre, je ne sais pas si ça passe, si on peut. En tous les cas, sache que je ne trouve plus cela si honteux d'avoir une passion tenace. En bref, je ne m'embarrasse plus de choses à bannir depuis que j'aspire au bonheur. Peut-être, mais le temps passe et temps presse de par son emprise, je sais. Mais si les temps sont à l'excès, plutôt que de suivre la tendance qui dit « accélère », à présent je préfère « accélère ». Car si l'accès à la liberté est un leurre, plutôt que de l'accepter, de me taire, de m'ancrer dans un boulot austère et d'avoir chaque jour le sentiment d'avoir commis un adultère, je préfère, une fois devenu adulte, décider de faire enfin ce qui me tenait tellement à cœur étant enfant. Car dans le fond,
J'ai saisi qu'être ravi ne coûtait pratiquement rien, et que bien souvent, on en venait à s'écarter de ses envies simplement par peur du ravin. Alors, depuis que je revis les codes sociaux perso, j'en reviens. Je comprends toutefois la réaction d'Arthur, mais pour ma part, même si beaucoup de choses m'atterrent, l'art malgré tout m'attire. Car j'ai senti que grâce à lui, je me libérerai de mon armature. Et c'est en effet le jour où j'ai déposé la première larme à terre que j'ai pu alors commencer à lire mes torts. Et c'est là que j'ai compris qu'il fallait d'abord déposer les armes à terre. J'ai compris qu'il fallait d'abord déposer les armes à terre.